This is rug yn y canolfan siopio canol dinas Caerdydd. Dwi wedi bod yn y studio for 5 blwyddyn. Dwi'n graffer a dwi'n peintio. Wel, dwi'n gwneud print yma a dwi'n peintio yn y cymoedd De Cymru. Dwi'n dod o Caerdydd, ond dwi'n byw yn Treforest ger Steddfod. Dwi'n mynd i Caerdydd un amser y wythnos gwneud print yma. Mynd am dro, y mynydd, y coedwig, darllen llyfr, gwylio ffilm, just the stuff of life, really. Cyforiaeth, barddoriaeth, you know, everything. Dwi'n gwrando i deud rhywbeth yn Cymraeg, you know, when I'm making prints. Dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg am tua 8 mis. Dechrau dysgu Cymraeg mis Tachwedd diwetha. So that's what I do when I'm making prints.